Hmingin Cachar Hill Tribe Synod hmanpui turin hei kan pastor senior nen hian Haflong-ah kan lo kal a. Cachar Hill Tribe Synod ameipi along kachetongdunji aphan Mizoram Synod amen pen ta itum a-pastor senior pen netum banghini nangvanglo, chetongdunlo. Ni hnih leh zan hnih Haflong-ah kan cham tawh a, ro te kan rel a, Pathian thu te kan ngaithla a, Synod inkhawmpui kan hmang a. Nimin khan helai a lo kal hi kan rilruah a awm thut a, tum lawk lutuk lovin tukin zingah kan lo kal ta phut a ni. Nini Johnny hadak si sanglo, lapen meipi along chetongdunlo, lam arjulonglo, lapen chingvai chingsai alongsi nangdodunlo, lapen atumi hetsi ladak Karbi Anglong alongsi itum a-mission field nangkedolo apotsi vurdamlo na, pu pen ajoksi tongsekot pen itum vanglo. Hei thilpek ropui tak mai kan hriat reng tur leh kan hlut em em tur muffler te min lo pe a, kan lawm em em a. Aizawl kan thlen hunah pawh kan chhungte kan hrilh anga kan dah ṭha reng dawn a ni. Alohi aphan anong-e, lason muffler, Karbi muffler nanglitum nangkepi pen ajoksi itum ning arong parpiklo, lake kai itum longledetlo. Mizoram nangkele un ahut setame, MDC atum alongsi neli thanpo, lapen itum ning arong parpiklo. Karbi-ah hian kei chu ka lo kal zeuh zeuh tawh a, mahse Rongsopi kohhranah hian chuan ka la rawn inkhawm lo in ka hria a. Pastor in helai kan inkhawmna tur tih min han hrilh a, kan rawn kal a. Inzai thawm ka hriat aṭang khan ka rilruah hian eng emawni a lo thawk a ni, min ti phur a ni. Karbi Anglong batai hini kethom neli vang-etlo. Setame ladak Rongsopi along ke nangchetongdundelang. Non nangkele un ahut nanglitum lun kelun arki ne arjulong pen ajok. Pine ne ning arlo alongsi arnam akam nang ne theklonglo. La apotsi ne ning arong parpiklo. A hmasa bera ka rawn hmuh chu hei biakin ropui deuh mai in din a, in sa mek tih ka rawn hmu a. In biakin sak hi a lian hle mai ka rawn ti a. Mahse, nakinah chuan he biakin in sakah hian Pathian ringtu khat tlatin kan inkhawm hi ka beisei tlat a ni. Ne ketheklong cheng un ahut ke nanglitum kekimbom akardom ahem. Mai, an kethe pensi chonghoisi kekimle pusi neli mathalo. Setame mo aphi, ketangdet aphi, ladak kardom ahem akimi along ke, ana armu ke-ong lapen member ongbompo, lapen chejangjedet an nangtum chingrumpo pusi neli ningthe parpi. Pathian hian a ram hi a zauh zel dawn a, nakinah chuan Karbi ramah pawh hian Christian tam tak tun aia tam zawk hi kan la awm zel dawn a, chumi atana Pathian ring chunga biakin ropui tak mai, lian tak mai in sa hi Pathian inrinna hi a ropui ka ti em em a, chu chuan min challenge em em a ni ka rilruah. Arnam arat nangpethe ponbompo itum ningthelo. Lapen mo aphi ke labangso havar along setame Christian nangchanbompo. Lapen labangso kardom ahem an kethe pu setame labangso kardom ahem along member ongbompo. Lapotsi labangso Arnam aphan nangkekroi pen ajok, non ke an ajakong ave seta, an akardom ahem kethe nanglitum nangkekimlo apotsi neli along ke pine challenge dolo. Mizoram Synod Fahrin in nih avang hian Mizoram Synod chuan kan hre reng cheu a, enge harsatna in neih, engtin nge in awm tih hi ralkhat aṭang hian kan ngaihven reng cheu a, helaia kan field secretary te, kan pastor te leh kan missionary te aṭang hian in chanchin hi kan lo zawt reng ṭhin a, in chanchin hi hriat kan chak em em ṭhin a ni. Nanglitum ke nelitum a-osomar lo. Athema Mizoram Synod pen ladak kosonlo nangkedo kethak, kesung, kasiksak nangkepho ma, lapen kopilo kenang lahai kadokave ha Mizoram pen achar pen itum langbomlo. Ladak field secretary, pastor lapen missionary atum pen nanglitum abirta itum arjulong ponbomlo. La apotsi nelitum Mizoram Synod aning arlo alongsi amethang osomar lo apotsi nanglitum aphan nangtengne pin pen itum dolo. Ringtu Christian tlemte an om atrang to a thahnemngai taka Pathian tana rinum taka lo thok ngar ngar helai ringtu hmasa te thora hi tuna hen hei kan seng chho zel a. Tuna chuan kohhran hmel duhawm tak mai, he Rongsopi kohhran ah ringawt pawh mi duhawm tak tak, hmel hmuh nuam tak tak in lo awm ta a. Hetiang hian Pathian ram chu a ṭhang chho zel dawn a ni. Aphrang ke pine Christian atum ke komhek, Jisu Khristo aphan nangkekroi atum ta kompik, setame halatum ke thirklong pen Jisu Khristo aphan nangkedo pen ajoksi mondoli chanbomlo, chanbomlo, lapen non ke nanglitum Rongsopi amondoli along ke ana armu ke-ong nangchetong dunbomlo, lake Arnam akam ahok lapen Arnam arat ke ahokpet pen pethe ponbomlo itum theklong. Ti hian kan theih tawpin mahni awmhmun theuhah kan ṭang ang a, Mizoram Kohhran pawhin ṭanpui in ṭul chuan kan rawn ṭanpui zel dawn cheu a, thawktu in mamawh pawhin kan rawn pe zel dawn cheu a. Biakin te mahni in han sa thei te hi a ropui khawp mai a, Mizorama report han pek leh te pawh hi a chak awm lutuk a ni. Methang methang akam alongsi chepedukpik pen, lapen thirklong pen dolona, ha Mizoram pen kopilo kenang do pulo tangte nangtum aphan nangpi ponbompo, lapen la-an agirja hem kethe pu setame nanglitum methang ajakong pen un-an reng pan nangparjabom. Itum ning arong parpiklo, lahai kadokave setame ha Mizoram nangkele un-an ke a-report de pipo. Ti hian tunah chuan kan duhthusam angin kohhran te la lian lovin biakin te pawh la nei lo mah ila, rinawm takin Pathian tan rawng kan bawl chho zel ang a, mahni theih ang tawk tawkah. Tichuan Pathianin a ram a din chho zel ang a, kohhran ropui tak a lo ding chho ang a. Mizoram Synod nen hian Synod hrang ni mah ila, kan thawk ho zel ang a, Pathian ram kan din chho zel dawn a ni. Ana kethe mondoli kalilang setame member atum chanbom ponbompo, lapen mondoli ta the ponbompo, lapen nanglitum pen Karbi Anglong Synod pen Mizoram Synod setame itum klem rap ponbompo, Arnam rat kapethe ponbom thekji aphansi un-an pen bor-i rap rap ponbompo. Tukinah hian Pathian thuchah thui tak sawi ka tum lo a, amaherawhchu in boruak te helai Karbi kan lo thleng a, ka rilrua Pathian thuchah nung tak lo awm a awm a, chu chu tawite a han sawi lan kan tum bawk a ni. Ladak Arnam lam kamatha pon rap rapji aphan ana keding uda kali setame ladak Karbi Anglong nangkele un ahut lapen nanglitum pen theklong un ahut, nening arlo along kai ta ke dover, Arnam alam kethe theni vet pen neli than ponpo. Pathian thu tawite lo ngaithla ila, Rom bung 8 chang 28 thu leh chang 31, 32 thu te hi i lo ngaithla ang u. Arnam lam kangthir arju sena Rom angdengpi 8, angdengso 28, 30 lapen 31. Kadokave ason ta Arnam ke akeme aphansi keklem, athema Arnam aphan kanghon. Atheke alangli kam aphan alangli ning kehang ateng kapathar atum, kephatang atum pen kam klem rap raplo pu ilitum chinilo. Lapen Arnam aphrang pen kapathiktang atum an aphan alangli phalo. Lapen alangli kephatang atum aphan doromi pusi lakhalo. Lapen alangli doromi pu kelakhatang atum aphan alangli amethang adak atum ta pilo. Kan Bible chang chhiar ah hian thu chiang taka kan hmuh chu Pathian hmangaitu, Pathianin a kohte chu an ṭhatna turin engkimin a thawhsak ṭhin tih kan hmu a. Dak atum kaporhi tang Arnam alam along setame, Arnam aphan akeme, Arnam kekroi atum aphan akeme, kopai keme kelongji aphansi Arnam nangthitanglo puke itum arjulonglo, theklonglo. Pathian kan lama a ṭan chuan tu pawhin min do mah sela min hneh lovang tih hi chiang deuhin kan hmu bawk a ni. Itum abe alongsi Arnam nangdodun pulo tangte, ajat vang setame nelitum aphansi hai un-edetji. Khawvel thilah chuan kan ropui emaw, kan ropui lo emaw pawh ni sela, kan lian emaw, lian lo emaw pawh ni sela, a pawimawh ber chu Pathian hi kan lamah a ṭang em tih leh, keimahni pawh hi Pathian tan kan, Pathian lamah kan ṭang em tih hi kan inen fo a ṭul a ni. Pirthe adang an langdam pulo tangte, itum ke kethe ma, kebi ma, jakong kethe ma, jakong kethe, kebi ma, lapen keplang ma, plangple ma pu anpar akenang abang ke itum abe alongsi Arnam do ma, lapen neli ke Arnam abe alongsi nangdodun ma pu ke akenangsot nei. Pathian em a mi tam takin nunna an chan a ni. Alanglitum ron chedanlo, labangso ahut setame penang an atum ke nangthilo, avi bulo. Voikhat chu Abraham Lincoln a Paul te lam khanin kan sawi tak ang kha, khatiang anga an rawn beih khan an tlawm thei mai dawnin an inhre tawh a. Mi tam tak an lam, an pawl ami te kha an rawn that tawh a. Mahse Abraham Lincoln-a chuan Pathian a ring tlat a, Pathian lamah a ṭang tlat a, bawih chhuah kha Pathian duhzawng a ni tih a hre tlat a, beidawng lovin rinawm takin Pathian tan a bei tlat a, a tawpah chuan Abraham Lincoln-a te chu an chak ta a, America ramah bawih chhuah, sal chhuahna dar an vaw ta a, zalenna an chang ta a ni. Labangso ahut ke Abraham Lincoln atum a group abang ke rempo bo pu ansi matha theklo. Group isi abang ke ajakong the-u. Setame Abraham Lincoln alangli ke Arnam abe along nangdodunsi, Arnam aphan nangkekroi thip pen nang-edodun pen ajoksi akejutsi aphai na la along langdam pulo tangte, ban lapen sakor keplok lapen kapejok arni nanglelo, America det angkang labangso ban atum aphan nangkapejok arni nangletanglo. Pathian pawh hian, Pathian a awm a ni tih kan hriat hma daih khan min lo hmangaih a. Nunna kan neih leh theihna turin a Fapa Isua Krista kha kan hriat hma daih khan min lo pe tawh a. Pathian hi kan lamah a ṭang a ni tih hi Bible hian chiang takin min hrilh a ni. Arnam alangliphan itum chinine ako, Arnam do ma ave ma pu ta itum chinine ako ta, alangli sopo poi pumpet setame itum aphan nangpilo, lapen kejok ala akam setame nelitum aphansi nangklempilo, lapen ajoksi itum abe alongsi Arnam ke hako pen itum chinine ako pen ta itum abe alongsi Arnam nangdodunlo puke itum theklong. Pathian hian min hre lo em mi, min hmangaih lo em mi tih hi keini mihringte tan hian ngaihtuah buai a ngai lo. Min hmangaih zia chu ama Fapa ngei pawh min pe tih kan Bible chang chhiarah pawh khan min hrilh a. Chuvangin a pawimawh ber chu kan hriat loh lai pawha min hmangaihtu Pathian hi engtik lai pawh hian, kan chhiat ber lai pawh hian kan hmangaih ve tlat em tih hi kan inzawh fo a pawimawh a ni. Lapotsi Arnam atum aphan itum chinine ako setame, ilitum aphan nang-inghon, lapen itum aphan nangkamklem, lapen asontin itum aphan nangkepi. Halabangso ahut seta Arnam itum aphansi nang-inghonlo, itum abe along nangdodunlo, lapotsi alangli alongsi itum dodun nangji puke klardak pen itum Bible along setame itum theklonglo, chinilo. Ma puke itum chematha checharju ponbom sena, lapen kasiksak ahut setame, akardik pun ahut setame, Arnam aphi along nangkedunver atum ke Arnam alanglitum aphan akanghon akangjinso, ahirjume nangkepi pen, hai un-e achethe, jut un-e achethe nang-epi ponbomlo pu ke itum chiniver lonang. Pathianin athu kan sa tan malsom rok se. Arnam lam kethan ta aphuthak itum kadokave aphan Arnam ahirjume papadonang. Ichongchai ang u. Wait, wait, man.